Уе зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ. Ралӕууыд та фӕззӕг, ӕмӕ уый цӕуыл дзурӕг у, ууыл ӕмӕ сӕрдыгон фӕурӕды фӕстӕ кӕй райдыдта ирон дайджесты ног сезон. Бацӕттӕ уын кодтам ивгъуыд сӕрды цаутӕй, ӕнӕмӕнг фехъусын кӕй хъӕуы, уыдон цыбырӕй. Уӕддӕр кӕсӕм, ахсджиагӕй республикӕйы цытӕ ӕрцыди. Ӕвӕццӕгӕн, сӕрды ахсджиагдӕр хабар сси Челдыты Вадимыл тӕрхон. Судӕй банымадта аххосджыныл экстремизмӕ сидтытыл ӕмӕ йын радта дӕсазы колонийы фӕбадын. Йемӕ ма уыцы хъуыддаджы ис дыууӕ фигуранты Рамис Черкинов ӕмӕ Бесолты Арсен. Уыдонӕн та стӕрхон кодтой аст ӕмӕ аст мӕрдӕгазы ахӕстоны арвитын. Раздӕр куыд хъусын кӕнын кодтам, 2002 азы апрелы оперон зарӕггӕнӕг Челдыты Вадим райдыдта сидын республикӕйы цӕрджытӕм, цӕмӕй рацӕуой хиизоляцийы ныхмӕ митингмӕ. Дыууынӕм апрелы йӕм адӕм рацыдысты. Активисттӕ ӕвддӕсӕм апрелы рцахстой Санкт-Петербурджы ӕмӕ ӕркодтой Дзӕуджыхъӕумӕ. Фӕстӕдӕр та йӕ арвыстой Ростовмӕ. Йӕ адвокат нын куыд радзырдта, афтӕмӕй ӕнӕмӕнг тӕрхоныл бахъаст кӕндзысты ӕмӕ фидарӕй лӕудзысты, Вадим аххосджын кӕй нӕ у, ууыл. Ацы сӕрды ма стӕрхон кодтой оперон зарӕггӕнӕг Челдыты Вадимы рвад, раздӕры прокурор Челдыты Игорыл. Уымӕн дӕр суд снысан кодта дӕсазы колонийы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзынӕн, уый 2002 азы кӕй амардта йӕ ус Ирина Баженкойы. Расыгӕй йӕ ныццавта кардӕй, уый фӕстӕ та ма йӕ цавта къӕхтӕй, къухтӕй ӕмӕ къуымых дзаумӕттӕй. Уыдӕтты фӕстӕ сылгоймаджы ныууагъта пъолыл, йӕхӕдӕг та ацыди хуыссынмӕ. Дыккаг бон бадзырдта йӕ зонгӕтӕм ӕмӕ марды буар бабар кодта цӕхӕрадоны баныгӕнын. Афтӕ куыд рауад, ӕмӕ карз марӕгӕн ӕмӕ социалон хызты йӕхи ӕгӕр дзырдуӕндонӕй ӕмӕ къӕйныхӕй чи дардта, уыдонӕн радтой ӕмхуызон ӕфхӕрд. Уый та уын дӕнцӕг куыд кусы нӕ рӕсттӕрхоны системӕ. Украинӕйы ӕфсӕддон операци куы райдыдта, уымӕй рацыдис афӕдзырдӕгӕй фылдӕр. Абоны бон бӕрӕг у Цӕгат Ирыстонӕй сӕрмагонд операцийы рӕстӕгмӕ кӕй фӕмардис 108 адӕймаджы. Амӕй размӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло районтӕн бабар кодта саразын бархионты отрядтӕ Украинӕйы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайынӕн. Фӕнысан кодта, къордтӕ ӕппӕт мадзӕлттӕй дӕр ӕххӕстгонд кӕй ӕрцӕудзысты. Се ппӕты зӕрдыл дӕр ӕрлӕууын кодта, ныртӕккӕ Украинӕйы Цӕгат Ирыстонӕй бархионты дыууӕ отряды кӕй ис. Иу архайы цыппар мӕйы, иннӕ та дыууӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ хъуыды социалон хызты пайдагӕнджыты тынг дисы бафтыдта. Бирӕтӕн сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд, фӕлӕ Меняйло йӕхи сраст кодта ӕмӕ йӕ телеграм-канал ныффыста, уыцы фӕндон кӕй у ӕрмӕст бархийӕ. Тынг цымыдисӕй кӕсӕм, республикӕйы куыд цӕуы парламенты депутатты ӕвзӕрстыты размӕ кампани. Йӕ рӕстӕгмӕ Цӕгат Ирыстоны ЦИК аиуварс кодта ӕртӕ партийы. Коммунистон парти Уӕрӕсейы коммунисттӕ. Центрон ӕвзарӕн къамисы куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй сӕ кандидатты номхыгъды уыдис федералон закъонады уагхӕлдтӕ. Уымӕй уӕлдай ма кандидатты номхыгъд сфидар кӕнын сӕ къухы нӕ бафтыдис парти «Новые люди»-йы регионалон хайадӕн. Уыдонӕн дӕр ЦИК сӕ списокты ссардта уагхӕлдтӕ. Бынтон диссаг та уыди парти «Партия дело»-имӕ хабар. Центрон ӕвзарӕн къамис саиуварс кодта, ӕвзарджыты къухӕвӕрдтӕ кӕй ӕмбырд кодтой почтӕ цы бӕстыхайы ис, уым. Афтӕмӕй парти ӕмӕ почтӕйы агъуыстытӕ сты бынтон хицӕнгонд, фӕлӕ уӕддӕр Уӕрӕсейы сӕйраг суд семӕ не сразы. Июлы кӕрон та ӕнӕнхъӕлӕджы отставкӕйы ацыд Дзӕуджыхъӕуы сӕргълӕууӕг Икъаты Русланбег. Уыцы бон нысангонд ӕрцыдис Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдары хӕдивӕгӕй. Йӕ дӕлбар сты ЖКХ-йы фарстатӕ. Ног бынаты раивта Бокоты Эльбрусы. Икъаты Русланбег Дзӕуджыхъӕуы сӕргълӕууӕгӕй куыста 2010 азӕй. Ныр мэры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕст кӕны горӕты минӕвӕртты ӕмбырды хистӕры хӕдивӕг Сӕлбиты Зитӕ. Уӕдӕ коронавирусимӕ хабар та куыд у республикӕйы? Цалдӕр къуырийы дӕргъы рынчынты нымӕц кӕны фылдӕр, фӕлӕ Роспотребнадзор куыд зӕгъы, афтӕмӕй бынтон ӕвзӕр нӕу. Фылдӕр рынчынтӕн ацӕуы ӕхснырсӕджы хуызы. Беслӕны фыццӕгӕмӕй ӕртыккӕгӕм сентябрьмӕ ацыдысты мысӕн ӕмӕ хъыггӕнӕн бонтӕ. 18 азы размӕ дзы ӕрцыдис зӕрдӕхалӕн теракт. 2004 азы фыццӕгӕм сентябры террористтӕ бацахстой Беслӕны фыццӕгӕм скъола. Амынӕт райстой 1128 адӕймаджы. Ӕртӕ боны дӕргъы сӕ хъизӕмарӕй мардтой. Теракты фӕмардис 334 адӕймаджы, 166 дзы сывӕллӕттӕ. Уый не ппӕтӕн дӕр у, бауромӕн кӕмӕн нӕй, уыцы рыст. Тынг дисы нӕ бафтыдта, нӕ республикӕйы хицауад зӕдты горӕты цы ми бакодта, уый. Регионы сӕргълӕууӕг ӕмӕ ӕндӕр чиновниктӕ 18 азмӕ фыццаг хатт ацыдысты фыдохы мадзӕлттӕ фӕуыны размӕ. Монументмӕ дидинджытӕ сывӕрыны фӕстӕ ацыдысты, фӕлӕ уыцы рӕстӕг нырма кастысты теракты амӕттӕгты нӕмттӕ. Уый фӕстӕ дӕр та йӕхи сраст кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг. Фӕсидтам мӕм комитет Матери Беслана. Ӕгӕр тӕвдтам кӕй у, уый фӕдыл мадзӕлттӕ фӕцыбыр кӕнӕм, кӕннод адӕмӕн зын у, зӕгъгӕ. Ууыл та мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Кӕд нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мын ам ӕвӕрут лайктӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, Телеграмы, ВКонтакте кӕнӕ Ютубы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!